Kobramento pa rekohé sushi ainda tin un situashon ku sindikato FTA ta warda pa gobièrnu duna un kontesta, pero te ainda nada. Na vários okashon FTA ta sinta ku gobièrnu riba e preokupashonnan aki, prinsipalmente riba e tarifa sosial. Nos a pidi nan pa un tarifa sosial, nan a bai di akuerdo pa entregá esei tarifa sosial. E proposishon pa un tarifa sosial pa nos por diskutí i te ku awe no tin un tarifa sosial riba mesa. P'e otro banda bo ta tende si propaganda na radio ku ta pidi pa tur hende bai paga. Mi ke klaro mi ta kere niun hende ta nenga di paga pero nos mester tene kuenta ku e situashon di kada uno. Tin hendenan ku no tin e suma di plaka pa paga anto yori p'esei nos a pidi un tarifa sosial mirando ku si ta bai tin mas medida kada bes un medida ta kosta plaka. Loke ku ta un realidat tin hopi pobresa na Aruba. E entradanan no ta alkansá pa un bida normal. Pa esta ku entradanan abou Ku ménos entrada mester hay un oportunidat pa un tarifa sosial i asina ei nos ta kumpli ku loke Selimar ta pa hasi. E ta e ta kumpli ku su trabou segun e lei tambe ku gobièrnu ta responsabel pa mantené e pais limpi. Anto nos ta spera ku En bes di bai forsa e komunidat pa paga, bini ku un tarifa sosial, diskutié i nos keda kla. E presidente ta kere ku mester kuminsá solushoná e problemanan aki i no warda mas, mirando ku kada bes esnan di ménos entrada ta keda atras debí ku e salario no ta yega. Pa ATV Kanal Djesinko, ami ta Farah Boekhout. FTA ta spera ku pronto por sinta na mesa ku gobierno bek riba e tema aki.